piromanía. No, ahí donde está el ejemplo, ahí. Aquí. No está pica, eso es algo divertido. Que eso dicen los abuelitos de Sergio. Un buen ejemplo le doy. Soy malo. Tú tienes. No me llames. Ok, dale. Ya, ya. Ya, Sergio, ya, apaga. Sergio, por favor. Yo te aviso cuando venga. Sergio, por favor. No está aquí. Mira cuando está quedando.